August 10, 2025. Color Coding Guidelines. Ang malakas na kulay. Una, malatuba. Pangalawa, pula. Lahat ng mga pula. Pangatlo, balaw or dum. Pang-apat, bangkas or sinibalang. Panglima, chocolate. Pang-anim, ispanggol. Pang-pito, kanawayon. Pangwalo, abuhin. At ang pangsyam, talisayin. Ang mahinang kulay ay ang una, ugis. Pangalawa, binabay. Pangatlo, lambohon or dark gray. Pang-apat, pumpkin. Panglima, alimbuyogin. Pang-anim, kabiliyada or gold. Pang-pito, brassback. Feather top scorer, malatuba 20. Pula, lahat ng mga pula 18. Balaw or dum 18. Bangkas or sinibalang 16. Chocolate 14. Ispanggol 14. Kanawayon 12. Abuhin 12. Talisayin 12. Ugis 2. Binabay 2. Lambohon or dark gray 4. Pumpkin 4. Alimbuyogin 6. Kabiliyada or gold 8. Brassback 8. Legs top scorer, yellow legs 14. White legs 12. Blue legs 10. Green legs 10. Black legs 8.